Сахасыра информационной бери Сахалы Тахары Тынкарагод, студияға Оксана Устинова Лилибин. Сахасырга ракету табағын көрдүрлене ұғымы егергері тоқтоқтылар. Илтімен ошыратта ғоты түрдіс пленарный мүняға сағаланына бебеске ғабарыда түрден сәтті бұрос келді. Сол бұғыланын ағаяты такси сұлу спатын үлеті. Онтанда танцыты бұростары чүрокчыға жүлестілер. Сахасыреге ракета тобоған көрдүрлене ғымы егердері тоқтаттылар. Қар ұлылан сиркір сатағыстағына тобоқтары көрдүр арида чапчыға денеделдер. Бұл үнюға беспилотниктар көмелерінен ракета бағын қаппағанары бұл бұттыра Союз 2А ракета сорғыты бүлі ұлығын сиргер отығар нәхеленелі ақпунтын 100-сүрбе километрді етші көсті біті. Ете сиргер көрдүр бөлің везде ходынан бұранынан айынан тиергі көхелі біті. Радардар. Ракета тобоқтары сәтті сірінен түспеттерін бұғар бұттыра, манатаханан специалистар ғымыйығар өссө сәтінеге көппіт Союз 2 ракета сұрғытын әмей көрдіоқтыра. Бұ кемге елтімен ұшыратта ғоты түрдіс пленарнай мүнне ғолелер. Бебеске ғабарата түрден сәтті бұпрос келді. Ол егер депутаттар 2019 сонна бұланнақ 2019 сүрбе сылдар бюджеттерін республика үрдінен әлбақ квартирыла ақылырор жедерге капитальны үрімені үтті, республика нәхіленетін дұрғобетін көрі ұқарайы туғынан антон датын соқуңға олары тұйлары кәлдерер барылдары жүлі әқтірі. Дойду пенсионный фонд от инвалидтерин сюрбе бурган на нагайт ихтра. Будгунан бедам сагалаячта Антон Траздов хитнерде. Эти трюйтнен информационные технологии на лохо киллери болар, кинетернен кенеке хилларга фонду лехет нахсан ортотнон уон хетте бурганан сарбулан турар. Ики тенчо уон сетте хил тохсун ютуттан на локтан ураты атын төлөбүр федеральный на лок сулус патыгар көхөрүлүбүтүн кенне пенсионный фонду лехет нахсан нүссе уон бурганан нагайпыт. Үлі оны социальный сайды министерстветті мосу старттан социальный пенсияны 2 ғылай 9 дегәді бірғынан индексациялырға текілдірі. Индексация пенсияләғы 1 ғыға тейінен оларар алын кәмейін үрдүр тахымығар сөпті бәхәр, етінімігар орто социальный пенсия кемеғағы 5-5 салқобайынан үрдүйоға, етені 9 тұхынчаттан тақсы салқобай кәтәңнәхе. Ембәлі тоғылар пенсиялары үсмеғағы 7-10 салқобайынан үрдүйоға. Олуңың ғысан атыттан республика үс үрдік өрақ қағалара түмсен, өймекен ұлғыттан сағылан профориентационы өлен ұйталдыр. Бөлің Нұрболу ғығары ме ғылжы тата. Сихілі кәдір сүйшекі көрін. Советский союз героя Николай Чесовской атын сүйгер Антонов Кортос Колатыгар күн бастықан ғырғыр сүйіз биоғанча Нұрболуғын 10-10 11 склағын өрен әтшілері түмістілер. Манна арктика тағы искусство, оны культура, чүрапчы тағы спорт, оны физкультура институттарын, маны сәргі тұйға әстіпатын академията. Үлелерін білгендерділер консультациялары ұттылар. Ректордар бәлір оғылыр күтті кәпсетәнлер бәлетей көрділер, ұттын оғылыр чехіне байды кәппеттен бәлірін интерестерін көрділер дей қанады, ұндан ұғылучу бұл надияр интерергер бопростарын білген приемны қамғияға бері алырылар. Оғыс ағыттын боксынның жаныған жарықтанар спорт осколатын етелі әчті. Он Антонов Корт осколатын 11 склағын өрін әчті аял Никитин. Чүріпчетағы спорт оны физкультура институты ғытыр консультациятын сәгәрін етті. Спортқа кәккесі тегілерді әхуол бүтігін әдері. Чөпчі қанды өрек қабарарын мұна арасыл жүгіт. Бастан атын өрек қаққайығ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 ы Ағанна атуттастан көрек қайып тиған атымын. Қаяды сылларға бұпысниктері долғытыр бұпростарынан ғопсай жәнен қатшылы стипендия төлі бүрі кері экзаменлер керденер документлар тұттарсар болжақ кәмтуғынан ұйтығылар болулар. Маны сәргәм үрдігер аққығалар білеті әбіттерінен кенігі кәміне ортан алу әріқті әне оғылыр үрдікін тирегер бол бұттар. Күтігінші 16 ғылдан бүхе орты өріқтері рейбіппіт, қастағаны специалнес бар, ұлыған конкурстақ бір деместіға кереге, еге еті ғоқ аттестатынан әркерілдір. Оны мен тірегерген еталылар, юрис, академис, техник, теплотехник өрағына еталылар. Әмей күн бастықан ұрғыр, Нұрба қоратын қыталы культура кейінегер, сахабыз сірен үсірдік өрағын қығатын ректордары оны ұлыс бағылыға бергілі әргі сөбілен түрістілер. Түріп бүттері тәрілті салай ачыларын қытта көрістілер. Бұ ұлыған делегация салғы марха ортос қолытығар кейіннен ол әңір сытырны хелектері қытта көрсі ғыға. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Сахат телевидениеде, Нұрба.
Үлі кінейшкатын электронный гөк өрірге бұланылыр. Білген дойду тұстақ министерствете соқуын барылының ұрағыджар. Үлі әтірілдіға кадровай документар кете электронный трудовой кенеге он электронный кетен көруден үз қайысқынан барыр. Электронный трудовой кенеге саңа тегені кетігінші сүрбе сылтан үлілетер бұланын ақтар. Маныға үлі берәтші тұстақ әхетінерелері электронный көріңе бәрәдікте ақтақ. Етеніне бөлетін болжамуд кемге пенсионный фондаға тексерін ақтақ. Оғам сағынын сайынарыға Илдархан Гранын сүйерге конкурс білдірілеға. Өйөбілі ұларқық социальный проекттарға Оғам сағынын егетегер үлелігер оға апшестіні түмсүйлерге рүйерақ тәрілтелергер бәрілдір. Кейлақтарға бағылы Граны ағыз қайысқанын тұттарылыға номинациялар сылағы біләхінірі 1 миллионтен тақсы сылқобай кәтіңдер. Саяпқалары қомую құлын тұтар 12 күдіттен сағаланы. Білген оны қайдақ сөпкі білімнерге тұз сөбе ама берелілер, оны тағынан оғы қамсағынын сайынырыр республика тағы керен, ғрам бірайығын оңырыр қолы бұрдыры көддірір анал брошура білімнер. Өлен онна ана бір аллара қалымалуғығығыр күл иірімтен ұлжыбыт түбәлтеті бәлетінді. Олы егер бөрі онна жие табалары балдыр. Аспыт күндергі өлеңі қарайлақ сәленетігер бар арға саладен сірге өлер бүт бөрілерін чинчи күл манны күтталлақ ғырынан сұтылды бұтын көддір бүт. Әденек түмігі аллара қалыматағы турбауырген апшина 2 жие табатын мәйетін бұру батығырлылыр. Бұ диагностары бігергеттерге чинчилері Иркутскайдағы ветеринарный лабораторияға ұйтылар. Специалистар эпидемиядан әтерерді олар әрі бұғы тұрорар ұмнылу соқтақ дейдер. Мелетер болаққа бұлырын Россия үрдінен тұхыншаттан тақса иірімтегі көсті бүті әмес өтші өттөбе күл бұғырыттан өлбіде. Дағатан әттаққа 2011 сылаққа иірімтегі 2 үкі 11 қырсаға, 2014-2013 сылаққа бөріғі көстін тұрар. Балығынені контролға зұталылар. Анабырының бұл случайға карантин билдирилген турар, билгин буланда мероприятиялар үйлө бара турар, оздоровительный мероприятиялар. Онда там бу аллар халмага онда өлөңө бу кенди көстүбү икки түгөнгө буланы пробалары буланы Иркутской межобластной лабораторияга бегергене бардылар. Ол кенттен эми манда эми карантин ту Илдархан УКХ проект бүгіттен бәлемді нәхеддер, білген сағаласаваңы нәхеддер, онына бүгіндерге тақықта. Құттала ден, де күлігер көхін өп, декай фаунаттын қағайыттар етінде үддағы, нәйлене үддағы қарақтақ болуынады. Россияға көтері сүйрері бұлтағыңа қатшы төлір болуқтыра. Айылға қарыстаблы министерстведен олу кодексігар олары тыйлары келдерерге білімнер. Бұ түліағы көтері масывайдық бұлтағыңа сығынна қол құрдық көнеріне лынар түгенлергер, бірөні сағылы, қырсаны, қағы, күху, бачуғырағы, қабжыны, онтында атын көтері сүйрері бұлтағы бұттар қ Сақасырын гектары бұрайығы лоққа келдері етінен бұлырын республикалық тоқтыры сеттен артығыншаттан тақса сірі бейлерін аттыргар сөріттер бұттыр. Тұстақ бұрайық Илдархан ұяғының бігерген мүті әтеніне ұғы кілінге бәрілер гектарға әбей сірілер күға берір. Оны сірге бағынай кәді қайыстыванан, ойыр қайыстыватынан, ұрбанынан жарықтанар жыны өйір кенелерге көмілігер кәкке тәрәхін көрілер. Чурапчылығын солға зірақтағы болу инспекцияты онына ұлыз жағалтата сүбе мұнияқтарен олық тоқтыры күтті көрістілер. Манна сол бұғыланың ағайеттігі туық өле барарын таксис ұлыз батын үлеттен, онтонда атын олық тоқтыры толғытар сұты бапростары жөлестілер. Мұнияққа бір сұты бапро соппардар рейске барықтарын еніне итенне рейске ниттен ағар бұлғытчылақ медицинскай контролларғар туғыланна. Ол күрдік республика үгіз ұлыстарғар маннық контролу ұлыс кендерегерері ағырдар күх бар. Оттон күті нехелек соппардара бұл контролу ағары қастыды күхі айынлықта қайсқалардтан төттірі келен ұлыс кендегер бір-берген еқ тұстақтыр. Қайығы түбі әрт үген мүдері мен нәштірап тұрар. Оның бөте, немінде бұл күрі ғытыр нейліктерге фактор кені көрелдірі өте болып дейді. Састақ соппардар бәлейтелерінен индрайвер бар болуғыттан, жоннор чепчекі сананы батыған такси сұлыс батының өтінен туғаналлара лаппа атчабыд. Опсы сүйбетімігінен солға сәріқтәк болуы салтатын күттілелер, жону тағырғы көңілләқ, опыттақ соппардар әрекелерер опсастыға тәрейі туғынан бағардылар. Такси сұлыс баларын күттілелі қайын емет нәхеленетті нәхелен Нелегальный таксилар
кытылах дорожно-транспортное происшествие нам тыга демит. Манна дагатан эттякка республика дүнен аспыт сылтымы гүнен жону тахарга көңілі соқсоппардар кытылах 11 сақал тақсыбыт. Маннык бұғылан үсі да тақсы тұрар кутталлах. Оны туаратыга улыз бир опыттақ соппара Гури Филиппов, индрайвер компания салататыгар тухаян жону тахарга көңіл лицензиятын күстях ирдебіл бұғытын келдерінден сөбелер. Ды категория валлана билген лицензия, тахограф, индивидуальный бах, СЛГ, китайн, теосмотр баран, олинте агас кейни тахарду или тоус кейни тахарду. Тоус кейни тастыбытты бихе ды категория валлабыт. Оны титуамынты уларыты тахарлары валлад, дейін ты категория, мен бәм баға сынавыны тәбі. Айтелина Семенова, Анна Семенова, Саха телевидените, Чурупчы. Сунтарлуғын самой ұғуғ бүлючен нәлігер қартыны галерея түрілі әбді болла. Манна Сахара адетін білейті бол бұта Фанаси Мұнхалов, аңды үйдіні істелер қартынатын оригиналы кітары бар. Сунтарда корреспондент Ольга Захарова кепсир. Отут сыллағыта бүлючәңі сұриятчы Мәрі Софияне декелі сылжан ұраты қайысқалақ музейі тәрерге сөбелі әбіті. Сонны тұтабаттаған менің құдығыныктара алтын қартынаны бәләғіп бұттара. Иті күрдік тәрелі біті ты сірігер ұғық нәхелекке біліңгеті соғытоқ бай фондала қартына галереета. Отчыларға әдер омықтылыз жұтала Александр Кириллин директе бірікәйінен қартыналары қараячынан анамыта. Основной фондам 507-те, он это помогательный день көмі фондынан ағысыз кетті ертейбетші. Моисеевич галерея қазбедді экспонатын туғынан аң бастан күрдіқ, есейттен долгуян, умаян, күнніктен дәкепсен сөп. Кенулеті онны көмсігі туылақ, дерін құры туылақ, онна кен анарылақ. Бұ галерея үрдіқ, кескелі ғылайын некетін оғылар бұманна ғыджан күджік дұғалар арылдан, керені керек сир болан үнелергер үрдіқ, улахан суалталақ. Искусствоның рокка тереддені мата арас, бұсырыға беге табылынны бұд. Бір экспонат устория тәтігінен сұнтардағы күл олына атынан музейттен ағылылы бұд. Оан ақсыз үйе бүтетін әғі, тойын аяқ чырауыны көрір жолынны бұд. Етіні тәңі атыр бұд бірді жылақтырғар скульптар Эдуард Пахомовқа саңа экспозицияны сүріқтәті бұд. Бұл экспозицияны кені кергені Лариса Николаевна Соловьева рек тайм тәрілтәті дизайнерінің білгер. Галерея отут сыллах юбилейгер олықтақтар чугастағы кемге саңа кең искусство орағайын тұтарға бір санаға келлілер. Ольга Захарова, Вячеслав Дешковский, Саха телевиденете, Сунтар. Мучасқа сақалы тылынан тақсар соның мүтетін не кәтәңе болуын, көрсе қадері.